Ya nani? Itangini Sparks. Benga Nation. Benga Nation. Benga Nation. Wanangoma Mbenga, tunayo furaha kumpata kiongozi Mbenga Nation juu. Wanangoma Mbenga, tunayo furaha kumpata kiongozi Mbenga Nation juu. Miaka mingi tumeishi gizani totoro, Mbenga twĩmantha we nũtonya ũtwonea nthĩ. Miaka mingi tumeishi gizani totoro, Mbenga twĩmantha we nũtonya ũtwonea nthĩ. DJ Biando, Mbenga Nation, kĩni kya kũpreserve iwe kũkũavu. DJ Biando, Mbenga Nation, kĩni kya kũmũyomba vaiwe kũkũavu. Sawa sana. Ignatius Kioko, wĩ Mombasa, Mbenga Nation. Yu nĩ myaka ta 10 kuma walika TV-nĩ ya Kĩkamba, sapoti wathi wa Mũkamba. Yu nĩ myaka ta 10 kuma walika TV-nĩ ya Kĩkamba, sapoti wathi wa Mũkamba. Ũkĩlĩte aini na atangazi ũtena ũmbanguzi, kũpromote talent, Mũyomba ndĩkombe. Ũkĩlĩte aini na atangazi ũtena ũmbanguzi, kũpromote talent, Prezo ndĩkombe. DJ Biando, Mbenga Nation, kĩni kya kũpreserve iwe kũkũavu. DJ Biando, Mbenga Nation, kĩni kya kũmũyomba vaiwe kũkũavu. Kana natwa tuti wa chuma, mwene kĩsululu, ngumi nĩ mana. Sawa. Ngelesye Cosmas Spain, Mbenga Nation. Na yu ena kyathĩ kya ũya kĩthitũ kya ũya ũ. Matukũ 14 December no akaapishwa. Na yu ena kyathĩ kya ũya kĩthitũ kya ũya ũ. Matukũ 14 December no akaapishwa. Twĩyumĩlye Ũkamba w'onthe ki kwa wingĩ. Makueni, Kitui mpaka Macha. Twĩyumĩlye Ũkamba w'onthe ki kwa wingĩ. Makueni, Kitui mpaka Macha. DJ Biando, Mbenga Nation, kĩni kya kũpreserve iwe kũkũavu. DJ Biando, Mbenga Nation, kĩni kya kũmũyomba vaiwe kũkũavu. Hapa. DJ Biando. 14 December ũkaapishwa. DJ Biando. 14 December ũkaapishwa. Mina Mbenga Nation. 14 December tũkaapishwa. Mina Mbenga Nation. 14 December tũkaapishwa. Cosmas Nzomo. 14 December tũkaapishwa. Meneja wa Mbenga. 14 December tũkaapishwa. Isaac Mutune. 14 December tũkaapishwa. Ithea Biando. 14 December tũkaapishwa. Alex Musoma. 14 December tũkaapishwa. Peter Kase. 14 December tũkaapishwa. DJ Otoni. 14 December tũkaapishwa. Obadia. 14 mwaka tũkaapishwa. Roslyn Wijama. 14 December tũkaapishwa. Roslyn Wijama. 14 mwaka tũkaapishwa. Mĩoma yonthe Africa. 14 mwaka tũkaapishwa. Mĩoma yonthe Africa. 14 December tũkaapishwa. Na mina ya Mbenga. 14 December tũkaapishwa. Na mina ya Mbenga. 14 mwaka tũkaapishwa. Hapo. Ya nani? Itangini Sparks, Mbenga Nation. Sawa. Wavikula dudu wa chuma. Mwene kĩsululu. Twĩthĩane matukũ 14. Twapishe Prezo. Sawa. Ingethasya MC Amondi sana. Ona vamwe na DJ Adrian Kavita. Mwene mũlĩo. Wa Wapi kule Kamunyambu Kasavu? Tana. Twĩthĩane. Ndekũlwa nĩ star kĩvĩsĩ sana.